La ku ya pfula ka Vakorinto vo sungula chapter number 14 verse number 40. Ni lava ku ya dyondzisa hi ku angarhela aka kereke ni katsa na tiaxara. Aleluya. Kahlekahle mo ni ku sweswi ni lava ku ya dyondzisa ingaku hinkwerhu hi tiaxara hi mhaka ya ku ntirho lowu hi ya ku wu endleni wu lava hina hinkwerhu hi nghenelela hi kota ku pfuna. Hi ku na loko ho veka vanhu hi ku lava va ta va kha va axara swa endleka ntirho wu tala ngopfu wu fika laha wu lavaka na n'wina ku mi joyina mi nghena mi kota ku pfuna. Se swi kahle ku ni dyondzisa hi ku angarhela un'wana na un'wana a titwa a ri mutirheli a altarini, a titwa a ri mutirheli aka swa Xikwembu. Aleluya. Vakorinto vo sungula 14 verse number 40 hi leyi ni nga na yona haleno yi ri let all things be done decently and in order. Let everything be done decently and in order. Tsonga translation. Ntsena hinkwaswo a swi endliwe hi mukhuva lowo saseka, hi nawu wa kona. Amen. Hinkwaswo a swi endliwe hi mukhuva lowo saseka hi nawu wa kona. Hala ku yimbeleleni, hinkwaswo a swi endliwe hi mukhuva lowo saseka. Swi tlhela ku va na tshamiseko. Swi endliwa hi ndlela ya kona. Hala ku axareni a swi endliwi hi mukhuva lowo saseka, ku va na tshamiseko, naswona swi endliwa hi ndlela ya kona. Migingiriko hinkwayo leyi hi nga ta va hi ri karhi hi endla aka conference ya hina leyi hi nga langutisana na yona, a swi swi ya endliwa hi order, swi va na tshamiseko wa kahle, naswona swi nga endliwi deliberately kumbexani swi endliwa njhenjhe he-e a swi swi ya endliwa hi ndlela ya kona. Ku na van'wana va nga na translation yin'wana ya Xitsonga swa endleka ti hambananyana. A ni ku na mahungu lamanene na liya yin'wana ya khale liya yi ri yi swi vekisi ku yini? Vakorinto vo sungula 14 verse number 40. Ntsena hinkwaswo a swi endliwi hi ku lulama ni hi nawu. Nawu a wu le ku sukeni la. Leyi ri a swi endliwi hi ndlela ya kona, ndlela ya kona ka ha ri nawu. Ma vona rito ra Xikwembu ri ri vatlangi va mitlangu kumbe lava nghenelelaka ti-competition a va wini kumbe ku nyikiwa xidlodlo loko va nga swi endli va kha va landzelela nawu wa kona. Na lavo tsutsuma va byeriwa ku wena u tsutsuma hi layini lowu wa wena lowu a wu humi la. Wun'wana na wun'wana va n'wi veka. Se loko munhu o tsutsuma a ka a nghenelela na tileni ta van'wana hambi o khoma number 1 a nge wini hi ku a nga tsutsumi hi nawu wa kona. Na valwi va xibakele ku na nawu wa kona, ku na malwelo. Loko o ka a nga landzeleli nawu wa kona, a nge lunghi le ku heteleleni, a nge wini. Ku landzeleriwa nawu wa kona. Va languseni kwalano, mi ngo mufundhisi va hi tiseli nawu wa kona namuntlha la lowu fanelaka wu landzeleriwa. Aleluya! Se twanani laha ka Vakorinto, loyi mutsari wa buku leyi a ko va papila kahle-kahle. Na loko a tsala a nga swi tivi no tsala Bibele. I Pawulo a tsalela Vakorinto, a ku ri papila ro sungula na papila ra vumbirhi ri kona, mara la a ku ri papila ro sungula a tsalela Vakorinto kumbexana ve le Korinto, a kombisa ku vamakwerhu let all things or let everything be done decently and in order. Loko swilo swi za swi va decently swi vula ku swi fanele swi va swi ri swilo leswi nga basa, swi nga pfuvapfuveki, swi fane swi va rivaleni, swi saseka, swi khenseka na loko un'wana a lava ku kopela a swi kopeleka, swi landzeleliseka. A swi endliwi swi va leswo basa, swi va leswo saseka, swi endliwa hi nawu wa kona. Aleluya. Hi lowu nawu wa kona. Nchumu lowu hi fanelaka hi wu tekela enhlokweni swinene loko hi ri na ntirho lowu hi nga langutisana na wona, a hi fikeni 30 minutes before. Hi loko ni vula ku hi loko wu mi bini ka ha ri kwalano, a swi bihanga ma fika 1 hour before. Mara a hi mekeni sure ku loko swi hi bini ani hi fika 30 minutes ku nge se sunguriwa ntirho. Loko ku ri ku ntirho wa hina wu sungula hi 6 o'clock ya madyambu, swi vula ku hina hi 5:30 hi fanele hi va hi fiketerile. Swi vula ku hi 5 hi suketela makaya. Ku va na 30 minutes liya yo famba liya, ku loko hi fika la hi fika ha ha saleriwe hi 30 minutes ku hi kota ku fika, hi kota ku tshama hi wisa, hi nge va voni vayeni hi karhele. Hi ta kota ku va vona kahle ku loyi i muyeni loyi, hi mhaka ya ku hi kumi 30 minutes yo wisa ntirho wu nge se sungula. Hi le ku fambeni swin'we kereke ya Hosi. Se a hi zameni hi matimba ku nkarhi hi wu tekela nhlokweni. Swi vula ku loko mo fika hi 6 mi letini, a mi vayeni n'wina, swa twa ku fika vayeni va fikisa sweswo, swi tiveni ku mi letini, wu mi bini nkarhi. Mi fika hi past 6 swi vula ku mi letini, a ma ha fikangi hi nkarhi. Alleluia. Se hi fika 30 minutes before. Axara kumbe tanihi Mukreste wa la kerekeni, vayeni va nga fiki va yimela hina, swa nyumisa. Hina hi hina hi fanelaka hi fika hi yimela vayeni. Swa ka swa twisiseka leswi ni nge le ku swi dyondziseni. A ni swi dyondzisi hi xilungu musi ni nga ta ku ni hupiwe hi marito man'wanyana. Hina a hi fiki hi yimeriwa hi vayeni, kumbe a hi rhangeriwi hi vayeni, vayeni va yimela hina. Hina hi rhanga hi fika hi yimela vayeni. Na loko mi foyinela ku ni le ku lahlekeni, loko ku ri ku wa mi tiva un'wana, mi ku hayi ni kwala kerekeni, ni ta yima ndhawini yo karhi u ta ni vona, mi n'wi directa kahle hi ku mi fikile. N'wina vantshwa mi swi kotaku, n'wi byeleni ku ni kwala kerekeni, wo ni ku rhumela location, mi n'wi rhumela location laha nga kona a ta fika, hi ku mi va mi ri kwala. Hi fika njhani? Hi fika njhani? 30 minutes before ku sungula ntirho, hina hi fanele hi va hi fikile. Amen. Ya ka ya twisiseka milawu, hi ku hinkwaswo hi fanele hi swi endla hi order. Alleluia. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Nchumu wun'wana hi fanelaka ku tekela nhlokweni, hi nga endli switlawatlawani mi kuma ku hi va hi yimi ndhawu yin'we hi ri ku vulavuleni, kumbe i tiaxara matshan'wini ya ku va pfuna vanhu, van'wani va nghena hi leyi, van'wani va nghena hi leyi, mi kuma ku va vuyi ndhawu yin'we hinkwavo. Hina hi mhaka ya ku hi va kwala kerekeni a ni ha tivani, hi va ndhawu yin'we, hi fika hi ku pfu ndhawu yin'we, hi ri ku tibuleleni, hi ku hi tivulavulela, le service yi le ku yeni mahlweni. Vayeni va ta hetelela va hlamala hina ku kasi vanhu va kereke leyi va tirhisa ku yini, ku vulavuriwa yini, ku hleviwa hina vayeni, ku endliwa yini kwalaya, i xigrupani xa yini, xijumba lexi hi xi vonaka lahaya. Amen. Va langutiseni kwalano, mi ngo swa endleka ni nga tshami kusuhi na n'wina conference-eni. Va byeleni, va byele mi ngo a no mi khirha, hi ta va hi ri conference-eni. Ma ta ku hayi, loko ho tshama hi ku tivana ku sweswi hi ka swi tolovela, hi ta disturbana. Zamanyana ku laha u nga tshama kona u swi vona ku na lava ni nga tshama la a ni va tivi lava nga la, u ta concentrate, u focusa ka mhaka ya conference. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. A hi avoideni swigrupani grupani. Get rid of small groups. Mi ku leswi a ni swi lavi leswi, na swi susa, ni ya conference. Alleluia. Nchumu wun'wana hi fanelaka hi wu tekela nhlokweni va ka hina, a hi amukeleni vayeni, hi va komba na switulu swa kahle. Amen. Ha va amukela vayeni ivi hi va komba na switulu. Ene ni tsakisiwa hi nchumu wun'we sweswi, laha hi nga ta va hi ri kona ku hava ku munhu u toloveli ndhawu. Laha sweswi la kerekeni na mi tiva ku un'wana u toloveli ku tshama sayiti rihi, un'wana na mi tiva ku network yi khoma kahle loko mi tshame sayitini rihi, ku loko ni chumayela mi ni twa, na mi tiva. Ene na loko mo kuma ku tshame un'wana siku rero a mi titwi kahle ngopfu. Hi swi tekela nhlokweni. Loko a hi nghenela laha, a hi ta mi veka kwalano. Se leyi hi yaku kona hi le tendeni hinkwerhu hi vanyiwani. A hi ndhawu ya hina hinkwerhu, ku ya va ndhawu yo sungula. Se hi leswi ni tsakisaka sweswo. Se swi vula ku laha mi nga ta vekiwa kona, pfumelani. Ay. Amen. Hi ku hi ta lunghisa, hi tibyela ku kereke hi tshamela sayiti leri. Mara swa endleka mi kuma ku a hi n'wina mi ri n'wexe, mi kuma ku mi katsana na van'wana, a ni vanhu va ta ya va kha va tala. Mara hi ku hi swi tiva ku loko hi lava Miningilisi Full Gospel, hi langusa sayiti leri hi ta hatla hi yi kuma. Se pfumelani ku tshama la mi nga ta vekiwa kona. Tiaxara ta hina tirhani, mi tirha hi ndlela liya ya ku mi khoma vanhu hinkwavo ingaku i va yena. Ya. Amen. Na loko va ta va ta vutisa swin'wana mi ri na voko akerekeni, mi nga mi vutisa hi n'wi hi ku hina n'wi ku akerekeni. E-e, va byeli as if u vulavula na muyeni loyi a nga swi tiviku swa laha. Mi le ku swi twisiseni? Ya. A hi va welcome-eni, hi va komba na tindhawu. Loko fika muyeni, mi fanele mi ya n'wi teka mi n'wi veka ka xitulu xa le mahlweni. Ivi a ku, eish, e-e, mi nga ni veki mahlweni, mi nga n'wi fositeli ku n'wi veka mahlweni. Swa endleka ku ri ro sungula ku ta kerekeni. N'wi vekeni kwala a nga ta tsakela kona kwele ndzhaku, u ta kota ku twa kahle rito. Mundzuku mi ta n'wi vona, u ta pfumela ku ya tshama ka xa le mahlweni, hi ku rito se ri ta va ri nghenelerile. Mi nga yimi, mi ngo ala ku tshama ka xa le mahlweni. Mi lava ku hi endla yini loko mi tshamile ndzhaku? Mi lava ku hi endla yini? Munhu u tshama laha hi n'wi kombaka kona, ene nkarhi wolowo i muyeni, hi ta n'wi hlongola. Ene loko a famba, u ya byela na van'wana ku vanhu va kereke liya a va tirheki. Ni zame ku vhaka leswi va nga ni khomisa swona, a va ni khomangi kahle. Kereke ya Hosi, munhu u tsaka ngopfu loko a tekeriwa nhlokweni, loko a tindhawini, loko a recogniziwa. Loko hi n'wi tekela nhlokweni, hi n'wi veka ka position ya yena, hi n'wi hlonipha, mi ta swi vona u ta tlhela a vuya mundzuku. Va kha va dyondzisa mufundhisi. Haleluya. Ene twana, a hi vutisi muyeni ku u tsakela ku ya tshama kwihi. O sungula hi loyi o ta muyeni. Tende hi leri vambiwile, switulu swi paketeriwile. Ma ha yimi nyangweni wa tende, mi vutisa muyeni, a mi tsakela ku hi ya mi hi ya mi veka kwihi? U ta hlamula yini muyeni? O famba mi ya ni veka ka xitulu lexi mufundhisi va tshamaka ka xona. U lava ku ta ku yini? Se sweswo swi n'wi endla ku a va disparate. Swi mi n'wi veka aka predicament. Ni vulavule xilungu xa kahle musi. Amen. Mi n'wi veka ka dilemma. A nga ha swi tivi ku ndlela leyi ni fanelaka ni chuza yona hi yihi. Mi n'wi veki ka cul-de-sac. Mi tshama mi famba hi patu, mi kuma ku laha ri helelaka kona i riwa, a ra ha hundzi ri ya le. A nga ha koti na ku jika. Se loko n'wina mi n'wi vutisa ku u lava hi ya hi ya ku veka kwihi, u ta hlamula yini? Hi ku a hi kereke ya yena ro sungula, a nga ngheni kona, i muyeni. N'wina vana ni ku mi swi tiva ku mi ya n'wi veka sayiti rihi. Hi ta va hi lunghisini na ku va yeni hinkwavo va tshama sayiti rihi, a mi nga kanakani. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Se question yeleyo mi nga tshuki mi yi vutisa ku mi lava hi ya hi ya mi veka kwihi. A nga swi tivi, o ta n'wina fambani mi ya n'wi veka, hi ku ma swi tiva ku va yini, mi ta va mi kombi ku va tshama kwihi. Haleluya. Ivi na hina loko swo endleka mi kuma ku ku fika ku vekiwa muyeni a kusuhi na mina, a ni n'wi langusi a za na yena a hlamala. Ma swi twisisa ku a ya ku a amukeleka loko a fika a tshama, ma n'wi xeweta na n'wina laha ku komba ku n'wi welcome. Na loko a ri hava xo tsala, a nge chavi na ku lombanyana loko a lava ku tsala swin'wana, hi mhaka ya ku mi n'wi xewetile. Ma loko n'wi a fika mi tshama mi ku thuthununu, ene wa swi tiva ku mi mhani wa kereke yeleyi, mi papa wa kwa kerekeni, mi muntshwa wa kwala kerekeni, mara mi tsandzeke na ku n'wi susanyana nuru hi ku avuxeni. Sweswo ntsena ku n'wi qhavulanyana. Loko ku ri busy mi swi ku ingaku hi nga ba huwa, mo yisa voko, wa swi tiva i munhu. U ta tirhisa reference ku laha se ku endleka yini, u ta tisa voko hi ndlela ya ku mo n'wi amukela. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xaka swa twisiseka musi. Va ka va dyondzisa mfundhisi. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Mambalelo ma hina ma khawunta ma na nkoka, va xinuna na va xisati. A hi swi tekeli enhlokweni sweswo. Hi nga ti hi mbarisi swin'wana leswiya swo vanhu va hi hlamala ni. E-e, a hi mbaleni kahle swi kota ku saseka, swi va kahle. Amen. Ey, a yini ya tirha? Ni nga ti ni mbe xin'wana xo xi endle nge kumbe a xi ri non'weni wa dokinyana so yi xi kapunyikapunyini ivi hi ta ene hi hina n'wi hi hlanganisaka vayeni enyangweni. Mara twanani, a ni ri fambani mi ambala swo durha, hlatswani mi ayina leswi mi nga na swona, swi languseka ku loko mi yimi mahlweni ka vanhu va swi vona ku swi swa hina swi na order. A ni mi yi twi vhesa ya hina yi ri hinkwaswo a swi endliwi hi order, swi va na tshamiseko naswona swi endliwa hi ndlela ya kona. Ha basa thayi ya hlantswiwa loko ku ri ku i siku ra ku hi tata hi twanani ku hi ta hembele tithayi, hembe ya hlantswiwa, ka hlantswiwa swi basa leswi hi nga ta va hi ri na swona, swi saseka. Munhu a nga xi teki ku a hi lexi a ni ximbetolweni, a mara xa ha ri kahle musi, a na mpala ni tsutsumela conference-ni. N'wina swa endleka mi nga xi twi, mara xi ta twiwa hi van'wani ku a xi kahle. Ma swi twisisa? E se hi ta hi basini, va languse kwala mi ngo ha basa conference-ni, mi ngo ha basa conference-ni. Ene a hi tisulasuli hi ku jahela ku ta conference-ni ku ha ni to tisulasulanyana ha ya hindza conference. A hi veni na nkarhi wa ku hlamba, hi tibyela ku ni hlambela ku ya kwihi, hi ku tata laha u tisulasulini, dyambu sweswi ri hisisaka swona, ivi ku hlohlonya ku ku vuyavuyani, u sungula ku tirhwembululela kwala vanhwini, se va hlamala ku lava hina hi tela deliverance la, mara ingaku lava lavaka ku deliveriwa hi lava. Hi leswi mi nga ta mi ku mi titshuvisa swona, a ni minyuku liya se ya vuya phela. Va languseni kwalaho, mu nga hi ve na nkarhi wa ku hlamba, hi hlambela ku ta conference-ni. A hi tinyikeni nkarhi. Conference ya hina a yi na masiku mo tala, i 4 ntsena. A hi ngo 4 days, a hi ngo 4 days. Se kereke ya hosi, mi nga tsandzeka ku tipotsopayisa, mi tipotsopayisela 4 days leyi. Ni vula ku tisasekisa, mi ti-make-up, mi va kahle for conference. Tanani mi saseki na mina loko ni mi lava ni nga ha mi tivi, ni twe nge mi wela ka vayeni, ku ri n'wina mi tiyimiserini hi conference. Hi famba swin'we kereke ya hosi, a hi teni hi sasekini. Va mhani hina hi nga tolovela miceka, ma yi tiva miceka liya ya n'wina ya kahle liya yo loko mi yi hakarhini na n'wina mi titwa kahle. Psychology yi ri munhu u titwa kahle loko a ambehe kahle vanhwini. A ni tivi ku hambi yi vula swona ke, mara ingaku munhu loko a ambele kahle vanhwini u titwa kahle. Mara loko swin'wana swi nga tshamisekangi, u ri service yi huma hi nkarhi muni. Hi famba swin'we, hi famba swin'we. Aleluya. Hina va xinuna a hi mbali tiburuku leta to manya ngopfu ku tlula mpimo, hi ku yi nga fika yi phamuka kwala vanhu va mhani mi ta milongi na mathavula, loko hi ku hi cina tiphamuka mi ta hi hoxa thavula hi binyanya, swi ta va se swi onhakile. Swiburukwana leswo manyamanya leswi a pfa swi phamuka vanhwini, phela hi ta va hi tsakile conference-ni, hi ta va hi tsakile. Hey, na swi imagine yi phamukile, u lava ku swi yisa kwihi? U hava yin'wana ya kakatla, hi fanele hi ta hi longi na mpahla yin'wana hi yi vekanyana laha tlhelo. Hi ku vula leswi, tanani mi tilulamisini hi ndlela leyi ya ku ma swi vona ku hayi leswi ni nga swi mbala. Swi nge ni nyiki problem. Hi le ku dyondziseni phela. Aleluya. Hi le ku endleni ka yini? Hi le ku dyondziseni. Mbalelo ra khawunta. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Leswi hi hina appearance ya hina, a ni tino ni ta swi vekisa ku yini hi Xitsonga. Hi fane hi languseka. Munhu a nga yimi laha nyangweni a ri ashar, misisa yi kamiwangi. Ma swi twisisa? Motlolo wu yimini, u lava ku amukela vayeni, phela ku ya ta vanhu va dignity. Va ku huma etindhawini ta ku hambanahambana. Loko ashara ya kona va kuma ku na misisa yi kamiwangi, hembe yi buso, buruku yi vekula ko tani la. Tanani hi ta mikomba. A ni nyika buruku. Munhu u ta landzelela munhu loyi buruku yi nga ashara ya mfundhisi Mashava. Lava xisati nkarhi wolowo ku mbali ku xikotloto xin'we lexin'wana xi khomiwe hi voko. Ni landzeli. A ni u boheka ku khwitanyana hi ku lowu na yini a wa ha ringani na lowu, hi ku lowu u mbele xikotloto lowu a wu mbalanga nchumu. Va za va ku, "Ah, comparison ya mampela yeleyo." Your appearance is vital. Amen. Mi fanele mi languseka. Mi meka sure ku mi suka mi tivonile le xivonini ku swi tshamisekile na vanhu a va nga ni hlamali na. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Swi saseka. Va languseni va lava. Mi ngo n'wina vo saseka hi n'wi hi lavaka ku mi va le va hatla va mi vona vanhu. Mi ngo n'wina, mi ngo n'wina ngopfu. Mi sasekini la. Loko va vona munhu wo saseka wo fana na n'wina a amukela, va vhe va tsaka, va nge se twa na rito. Amen. Ku kula ka kereke kumbe ku vupfa ka kereke swi vonaka ngopfu aka valandzeri. Mfundhisi a nga zama ku pfalapfala, a zama yini, a ni hi mutswari mfundhisi. Mara ku kula ka kereke kumbe maturity ya kereke swi vonaka ngopfu ka timembara leswi ti ti khomisaka swona. Va vhe va swi vona ku kereke liya yi kulini, mfundhisi luya u rhangela kereke yi kulukumba ya vanhu lava tivaka timhaka ta vona, vanhu va ku tiyimisela. Loko mi ku ya, ya, mi ta ni nyanyisa. Amen. Xikwembu a xi pfuni xi katekisa. Mi nga rivali ku n'wina mi xivoni xa kereke. Xirho xin'wana na xin'wana xa kereke leyi mi xivoni xa kereke. Vanhu va ta vona kereke leyi yi ri ya xiyimo xa le henhla kumbe ya xiyimo xa le hansi hi leswi n'wina mi nga ta va mi ri xiswona. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Hi swihi leswi lavekaka mfundhisi Mashava ka hina tiashara na timembara hinkwato? Aleluya. Mi fanele mi va mi ri munhu loyi a nga ponisiwa. Mi tlhela mi va munhu loyi mi hanyaka vutomi bya example, bya xikombiso. Hi nge lavi vanhu ku va ta conference-ni va tela ku ponisiwa, hina hi nga ponisiwanga. Why ku nga rhangi ku ponisiwa hina? Okay, hi leyi homu yi tele hi swigalana, mara yi byele tin'wana tihomu, nghenani dibini, dibani la, nghenani dibini mi susa swigalana, mara yona yi lo pyi hi swigalana. Why yo yi nga rhangi yi diba? Loko swi suki swigalani yi ku na mina ni hundzi hi kona la, na n'wina nghenani. A ku dibiwi swigalani swi suka. Se munhu u fane a va a ri munhu loyi a nga ponisiwa. I ti-requirements phela. Vana u ri munhu loyi u nga ponisiwa loko u ri le ku axareni le. Vana u ri munhu loyi u hanyaka vutomi bya example laha vanhu vo ngo na hina hi dyondza ka yena munhu luya, ha n'wi landzelela. Paulo a fika kun'wana a ku, landzelani mina kumbe tekelelani mina tanihileswi na mina ndzi tekeleleke Kreste. Hi ndlela yin'wana ni hundzuki example, ni hundzuki xikombiso lexinene. Aleluya. Vanani mi ri munhu loyi a nga ponisiwa. Nchumu wun'wanyana, vanani mi ri munhu loyi a nga na ripfumelo. Va na ripfumelo ku vanhu lava va ya ku horisiweni lava nga ta, va ya ku pfunekeni, va ya ku kumeni ka rito, va ya ku ponisiweni. Amen. Pfumelani lava vabyaku ku loko va khongeleriwa va ya ku holeni, ku rhanga ku pfumela hina. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Aleluya. Twanani mhaka leyiwani, hi fanele hi va hi ri vanhu va ku kota ku controla ririmi. Khomani ririmi rero, van'wana va ri tiva ririmi, mi ri khomi ririmi ra n'wina. Ririmi hi fanele hi controla yini? A yini ya controla ririmi? Mavulavulelo ma hina swi controliwa la ririn'wini. Hey, ririmi ra pfa ri rheta ri le xikarhi ka matinu. A yini hi ya lwa hi matimba ku a ku vulavuleni ka hina hi controla ririmi. Hi famba swin'we kereke ya hosi. A yini hi ya controla yini? Ririmi. Vanhu va nga fiki la ku kasi na n'wi matavu kerekeni, mama twa marito walawo, se u ta tivutisa ku kasi mina va ni tekisa ku yini, kasi a ni amukeriwi le ka community, na kwa kerekeni a ni amukeriwi. A yini hi ya controla yini? Hi ya controla ririmi, hi nga vavisi vanhu van'wanyana. A yini hi ya controla ririmi, mavulavulelo ma hina. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Hi xeweta vanhu va ri le nyangweni leyi hina hi nga ta va hi vekiwe eminyangweni. Loko hi va xewetini van'wani, ku na lava va tekaka va swi tiva ku va va veka kwihi, naswona ku na lava langusaka ku hi xihi xitulu lexi nga ri ku na munhu. Ku nga fiki ka ha laviwa xitulu, va hlamala na vo va ka va landzelela va za va karhala. And a mi teki munhu mi fika mi n'wi veka ka xitulu lexi, loko mi famba mi jika nyangweni mi sukani, a ni mi vekanga kahle, mi ya va veka kun'wana. Loko va ya tshamiseke mi jika, hayi papa sukani na laha, a hi fambeni. Ma swi twa ku a nge he titwi kahle. Vekani muyeni endhawini leyi mi vonaka mi nge n'wi susi. Swa tswa kusuka hina va laha kaya hi nyizela vayeni, hayi ku hi susasusa muyeni hi n'wi jikajikisa a ya hala, munduku a nge he vuyi. Hi famba swin'we kereke ya hosi, hi famba swin'we kereke ya hosi. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa. Hi fanele hi va vanhu vo tshembeka aka leswitsongo, hi tlhela hi va vanhu lavo khongela nkarhi hinkwawo. Hambi hi nga khongeli hi ri ku rhaseni laha hi nga ta va hi ri kona, emimoyeni ya hina hi ve ni ku hi khongelela ntirho. Vu-intercessora kereke hinkwayo hi ti-intercessors, kereke hinkwayo hi vakhongeleri. Amen. Ana ni ku mi khongela emoyeni wa n'wina. Loko mi ku mi khongela swa kahle swi ya ku endlekeni. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa. Ene hi fanele hi va vanhu va ku pfumelela moya lowo kwetsima wu hi tirhisa. Hi nga fambi hi nyama, hi nga fambisiwi hi experience. A hi pfumeleleni moya wa Xikwembu wu hi fambisa. Hina tiaxara hi ri karhi hi swi tiva ku swa endleka vanhu va khongeleriwa ku huma na mimoya lahaya. Se munhu a nga vuli hani axara, loko munhu a weha se a buba, hi to boha, hi ceka, hi boha milenge, hi boha na mavoko, sweswo ntsena. Swi fanele swi va swi khongeleriwini. Swi fanele swi va swi endlini? La dimoni ri humaka kona, loko ro i voko ri mi ba, hambi o hundza a mi khumbanyana, swa endleka laha a nga mi ba kona ku vava lembe hinkwaro. Ni vulavula hi munhu loyi a nga na mimoya sweswi. Kwalaha a nga mi ba kona, hambi a nga mi kumangi kahle a mi hupini a hundza a mi khumba, swa endleka pain ya laha a nga mi khumba mi yi twa lembe hinkwaro, hi mhaka ya ku i mimoya leyi a yi ri kulweni. Swi tekele enhlokweni sweswo. Se hi suka kaya hi swi khongelerini, ha khongela, hi nga tirhisi experience ya hina, ha swi khongelela swilo leswi, hi tlhela hi pfumelela moya lowo kwetsima wu hi tirhisa. Aleluya. Hi tlhela hi va vanhu lava hi nga tala rito ra Xikwembu, hi va lava hi tivaka rito, ivi hi tlhela hi va friendly. Munhu a tsaka a swi vona ku munhu loyi u na moya wa vunghana bya kahle, u na moya wa ku amukela, a tsaka na loko a lava ku vutisa ku xihambukelo xi le tlhelo rihi, a nga chavi. Na loko a lava ku vutisa ku mati mo nwa ni nga ma kuma tlhelo rihi, a nga chavi. Hikuva mi ri friendly. Byela la mi nge le kusuhi na vo mi ku hi hina vanhu va friendly. Amen. Vana friendly. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa ku ya emahlweni. Amen. Se va ka hina personally n'wina tanihi munhu ni vuli na le ndzhaku mi fanele mi va mi saseka n'wina personally. Loko ku twananiwa ku hi ta hi mbele swikipa swo basa mi nga kokeli tlhelo mi ku mi swi tiva ku makwerhu xikipa xo basa kaya u na xona ene xa mi ringana mi ku ha hi na swikipa swo basa hi hava hi ya swi xava hi nkarhi muni sweswi conference se yi sungurile se i moya wo kokela tlhelo wolowo zama hi matimba hinkwawo. Amen. Loko ri ku hava xikipa xo basa a ku vi na xin'wana u nga ta xi hakanyana xo basa xa ku komba sayini ya ku ni na n'wina hambileswi xo basa ni nga xi tsandzeka mara xin'wana nyana xa ku hi kota ku fana ni xi zamile. A hi zameni hi matimba. Phela ku na nkarhi lowu vo mhani ku nga ta twananiwa ku hi ta hi bihi miceka liya yo fanisiwa ximhangelani nyana u nga vuli hi ya u kuma ku hi nceka wo fanisiwa mhangela kwala. A ku zamiwi. Tiaxara ta hina a ku zamiwi. Kereke a ku zamiwi. Loko hi ku kereke hinkwayo hi ta hi biso a hi zameli. Leswi komba vun'we, swi komba ku va xilo xin'we. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Tanihi munhu a swi bihangi na swiphefumaninyana ma tifafazelanyana. Mi nga yi tati, va byele kwala mi ngo mi nga yi tati. Ma ta ku why mi fanele mi nga yi tati? Van'wana swo nuhela ngopfu a va swi tsakeli. Loko mi amukela munhu mi tifafazerini a sungula ku hi munhu a boha se munhu luya loyi mi n'wi amukelaka hi ku mi yi tati ngopfu. Mo tipfapfanyana. A hi ngo pfapfanyana. Switsongo mi nga swi tati swa twala swilo leswiya. N'wi swa endleka mi nga yi twi hi ku hi n'wina mi nge le ku ticheleni mara kan'we kambirhi ntsena yi twala kahle mi nga yi tati. Mi nga yi tati hi yi twa yi za yi nyanganyana lomu tindleveni ta hina se hi sungula ku ti hi perfume ya n'wina. Mara ku tivhanyana swa laveka. Loko mi nga yi koti roll on ya laveka. Ya kota ku lunghisa swin'wanyana. Phela hi le ku lunghiseleni ka conference. Amen. Nakambe hi nga hambani na toothbrush. A hi ngo toothbrush. Matinu ma hlambiwa. Mi hlamba kangani matinu n'wina dyambyini? Amen. A hi teni hi hlambi matinu. Hina hi swi kotaku ha nghena na kolomiya swi kona i sweswa swo loko u hlambi matinu u hetelela u tlhe u kucunganyana nomo leswiya swa dlaya ti-germs. Hi mhaka ya yini na? Hi ya vulavula na vanhu lava nga hi tolovelangiki. Ene u kuma ku dyambu hinkwaro a wu miyerini a wu nga ri ku vulavuleni. Phela loko u miyerini edyambyini u nga ri ku vulavuleni, ti-germs ti va active la ndzeni ka nomo. Munhu wo tshama a miyerini nomo a wu vi kahle. Loko mi vulavula swi endla ku monomo wu tshama wu ri fresh. Se a hi hlambeni milomo ya hlambiwa. Hina vo kucunga hi ku van'wana hambi mi hlambini mi kuma ku mo va taniya swa tika kucunganinyana sweswiya swi kucungiwaka nyana mi ta kuma swi dlayekile swilo leswiya ho mi to va mi ri kahle swi tshamisekile. Aleluya. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Hina vo axara vanhu va nga weteteli kasi a va wi hi anointing va wa hi moya lowu humaka non'weni. Va wetetela ku ha ku na matimba ngo namuntlha kasi hayi i anointing leyi humaka la non'weni va nge le ku yi tweni. Phela hi lunghisela conference. Munhu loyi ni nga ta va ni tshame kusuhi na yena ni nga n'wi nyiki problem. Ni nga n'wi nyiki problem. A hi zameni hi matimba ku hi ya vanhwini hi lunghisa swi kota ku saseka. A ni le ku kholeni musa hi swona. A mi ta dyondzisiwa hi mani loko mi nga dyondzisiwi hi mfundhisi wa n'wina? Ho khochana na ku tsundzuxana. Na swi tiva ku ma swi endla sweswo ni ri mi nga swi rivali. Amen. Hi nga swi rivali hi ku jaha swi sweswo. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Aleluya. Hina vo rhandza titangu ta pholichiwa, va byeleni kwalamu ngo ta pholichiwa titangu. Munhu a nga ti u na tanghu ya kahle mara hi ku na pholichi a yi twangi se va i tanghu i kwahle i yini xi lexi i gwavava i yini mi kuma ku yo pfi tanghu zamanyana na xo sulasulanyana ritshuri a ni loko u ku u ta ku na ritshuri loko u vona ku u fika kusuhani sulasulanyana tanghu ya wena yi suka ritshuri. Vayeni loko u vulavula na vona va ta hatla va ku tekela nhlokweni. Ma loko tanghu yi yo byi na pholichi a yi twangi, va languseni mi ngo zamani, va byele mi ngo zamani hi matimba. Ni twa un'wana ku mi that's why swa titanghu ni nga swi lavi ni timbale mateki na swithaputhapu ni hambana na swona. A hi yeni hi ya zama, tanghu ya pholichiwa. Amen. Ku ngo hwi mo ka mi nga yi pholichi tama. A yeni ya zama swi hi sasekela personally. Alleluia. Se hi le ku gayidaneni phela. Hi le ku endleni ka yini? Hi le ku gayidaneni. Hina vo ashara Hi meka sure ku loko hi amukela vanhu a hi tateni switulu swa le mahlweni swi nga vi na mavango. Ma swi vona sweswo mi nga tshamisa swona? Langusani kwalano leswi mi nga tshamisa swona. Ku na switulu swin'wana a swi na vanhu swi swi te i a hi swi lavi khonferensini. Hi ku loko se ku tele wun'wana loko se mi lava ku n'wi yisa le xikarhi wa nyuma ku ha ni ta yima kwala handle hikuva ku la mi n'wi yisaka kona ku manyani ngopfu ku ya fika kona swi ya ku tikeni. Langusani switulu sweswo swi nga tshamisa swona kwalano. Kahle-kahle layini yo sungula hi fanele hi occupyini, hi occupy layini ya vumbirhi, hi swi va swi tele le ndzhaku ku ya ku ku ri karhi ku pfuleka ku na lava vo tirha loko ku fika vanhu va swi tiva ku va va yisa kwihi. Hi nga tshami switulu swi tlovatloveka so swi tlovatloveka xin'wana xi ha munhu lexi na munhu lexi na munhu lexi ha munhu swi se swi ya tikerisa na tiaxara ta hina. Amen. A ni mi le ku swi voneni leswi hi nga tshamisa swona. Langusani ma swi vona ku ku na xitulu xin'wana kwala xi xota munhu. Se a swi laveki khonferenseni. Ha swi occupy hi swi fila hi tshama ka swona leswi nga le mahlweni hinkwaswo. Se kwalano hi ta va hi ri karhi hi endla swilo swa order. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Hina hi nga ta va hi ri karhi hi paka switulu. Hi nga swi paki leswiya swo swi khoma na ngoma swo swi fana sweswo. Swi pakiwe kahle sweswo. Ku na leswiya swo switulu swi pakiwa swi khomana, vanhu loko va tshamile a nga ha swi tivi ku u fanele a tshamisa kwihi, ku fanele ku tshama un'wani laha phela. Ma swi twisisa? Ene hi loyi i papa u tshame kusuhi na nsati wa munhu, u fane mi le ku ni twe sweswi ni swi vulaka n'wina njhe? Se u fane a tlimpana na nsati wa munhu la hi mapakelo ya switulu hi mhaka ya ku hi le conference-eni. Ma swo sweswo leswi nga pakisiwa swona sweswi swi pakiwe kahle sweswo, hi ku loko mo swi langusa swi siyinyana la xikarhinyana la, ma ku na leswiya swo swi khomanisiwa so se va tshamisa ku yini? Van'wani va nyikiwile mimirhi phela hi Xikwembu, a xi va tsonanga, a hi swona? Van'wani va katekisiwe hi mimirhi, a va fani na hina va swimirhamirhani leswo hambi taxi yi tele a xi vonaki no taxi yi overload loko ni nghenile. Se loko a fika a tshama swimanyanini switulu leswiya, na yena wa xaniseka, a nga tshami kahle, na moya a nga ha wu twi hi ku ku manyaniwile. Se a hi yeni hi ya meka sure mapakelo ya switulu swi pakiwa hi order, ku dyondzisiwa hinkwaswo phela, swi lungha swi tshamiseka kahle. Swa ni tsakisa leswi swi nga pakisiwa swona switulu, hi lava swi kota ku pfuleka, swi kota ku saseka. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Aleluya. Lava taku leti a hi va vekeni endzhaku loko se mi swo se ku leti na mufundhisi kumbe se ve le ku chumayeleni, a va vi na switulu swa vona lava nga ta vekiwa kona. Unless loko ku ri ku swa vayeni swa ha ri kona kun'wani mi ta fostela, mara ko va ku fostela mi pretenda ku swi nga disturb, ku nga vi na walawala. Swi vula ku hi ta zama ndlela ya ku vona ku nyangwa lowa hala wa kota ku vanhu va hatla va fika, hi ku a hi swi tekeni ku ngheniwa hi nyangwa luwa. Munhu loyi mfundhisi laha ve le ku chumayeleni, munhu u fanele a tshama le ku nga na papa Baloyi. Swi vula ku u fanele a suka le a hundza la vanhu va ka va n'wi langusa, swo ba va n'wi langusa phe a za a ya tshama le. Se swa disturba ni le ka mfundhisi na vanhu, meseji se a va ha wu twi. Se swi na nkoka ku lava taku leti hayi ma va veka ka switulu leswi nga kwele ndzhaku leswi nga ta va swi ri kona, a swi bihangi. Halleluya! Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Attitude ya hina yi fanele yi va njhani ka order leyi? Maendlelo ma hina, mavonelo ya swilo, attitude ya hina yi fanele yi va njhani? Vanani proud hi kereke ya n'wina. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Vanani proud hi yini? Hi kereke ya n'wina. Va swi vona vanhu ku munhu loyi kereke ya yena wa yi rhandza, ene wa gingirika, ene wa yimayima, ene na mfundhisi wa yena wa n'wi hlonipha. Amen. Vanani proud hi kereke ya n'wina, va na attitude ya kahle. Phela van'wani mi twa nge vanhu va mi zonda, vanhu a va mi zondi, va zonda attitude ya n'wina. Ku kasi why luya u tshinela ngopfu kusuhi na ximanimani? O va na attitude ya kahle. Attitude, vantshwa, ni nga yi vekisa ku yini hi Xitsonga ku yi kota ku twala kahle? Maendlelo. Kasi vantshwa mi le kwihi na n'wina vo? A mi interpreti xilungu na ku na lavakulu va kota ku swi twa? Maendlelo kumbe mahanyelo, a ni tivi ku hi nga swi vekisa ku yini, mara attitude ya n'wina yi njhani? Vanhu va nga mi tshuneta la kusuhi hani ke? Ni vulavula hi attitude ya n'wina yi njhani? Vatswari, hina hi nga na mindyangu, attitude ya mina ka nsati wa mina yi njhani? Attitude ya mina ka nuna wa mina yi njhani? Loko yisu ya wun'wani yo feyila, dokodela va ku ku laveka munhu loyi a nga ta nyikela yisu. Papa, sweswi nsati mu n'wi khomisaka swona, a nga mi nyikela ya yena yisu, a sala na yin'we? Hayi, hayi, a hi vulavuleki mhani. Sweswi papa mi va khomisaka swona, tibihini va ka va ku laveka yisu, handle ka swona wa fa mhani loyi. Papa, va nga mi nyikela ya vona yisu, vo va sala na yin'we na? Va languseni kwala, mi ngo ma nyikeleka yisu n'wina loko se tibihini. Phela loko ni mi nyikela, mi ni fanele ni sala na yin'we. Se ni nga ma kuma matimba yo sacrifice, ni ya operatiwa, va susa yisu va nyika n'wina, na attitude yeleyo? Ah, swa tswa ni fana tisu ta mi timbirhi, ah, ni ngi yisi helo. Mara loko maendlelo na matikhomelo na mavonelo ma swilo mo va ma ri kahle, wa sacrifice munhu a ku ni operateni, mi teka yisu leyi mi n'wi nyika ku na yena a kota ku hanya. And loko va ti endlini ma hanya mi qhuva malembe mo tala. Mara n'wina matikhomelo ma n'wina, maendlelo, munhu a nga nyikela yisu a ku wu nyikela n'wina na? Vanhu sweswi vatswari hi va khomisaka swona, hi va pisula pisula, na sweswi hi va hlamulisaka swona, mona lowu hi nga na wona nkarhi wun'wanyana. Loko to biha, mhana wena va nga nyikela yisu ya vona va nyikela wena na? Loko se ti-kidneys ti ri karhi ti feyila, va ku laveka munhu loyi a nga ta nyikela yisu, hi ku leti fini hinkwato. Va nga swi kota ku nyikela mhani va ya operatiwa ku susiwa yisu va nyika wena? Papa, va nga ku nyikela yisu? Attitude ya wena yi njhani, n'wananga? Leswi ko va swikombiso hani swa ku evuton'wini a hi ve na matikhomelo na maendlelo ma kahle ma swilo. Vanhu a va hi zondi, va zonda attitude ya hina na matikhomelo ma hina. Aleluya! Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Nchumu wun'wanyana ka attitude, a hi communicateni kahle na vanhu. Communication yi na matimba ngopfu. Ni ngati ni ri na timudzi, ni kwatini, vanhu a va swi tivi ku ni kwate yini. Ni ta conferenceni, loko va fika va langutisele ku hi va komba switulu, n'wina mi ri ene mi kwatini, va nga swi tivi ku mi kwatela yini. Hala mi busy, munhu u le ku mi vutiseni ka swin'wani, la n'wi mi le ku photoseleni ka foni, a mi le ka yena. Attitude yini? Phela ku munhu ku mi le ka yena kumbe a mi le ka yena swa vonaka. Loko mi ku mi vulavula na vanhu a mi teki foni mi sungula ku photosela foni ya n'wina. Vekani foni ya n'wina mi bula na vanhu mi ta sala mi yi photosela. Ni vula loko mi ri vanhwini swi ta mi pfuna hi ku loko mi va busy mi le ku vulavuleni na munhu n'wi mi le ka Facebook, mi le ku vulavuleni ka na munhu n'wi mi le ka WhatsApp, mi le ku WhatsAppeni na van'wanyana. A hi vuloyi sweswo. Ni vula ku ni vulavula na n'wina laha mara n'wi mi le ku vulavuleni na munhu wa le Cape Town, mara hi swin'we la. A swi kahle. Attitude yi na nkoka ngopfu. Nchumu wun'wana mi faneleke mi wu tekela nhlokweni, rhandzani vanhu ene mi nga va jaji. Hi rhandza vanhu hinkwavo hi ku ya hi swiyimo swa vona. Un'wana na un'wana loyi a nga ta ta conference-ni a hi n'wi amukeleni hi moya wa rirhandzu. Amen. Loko ho tsandzeka ku va rhandza hi nge swi koti ku va amukela, ma loko ho va rhandza hi ta swi kota ku va amukela. Halleluya. Hi nga va jaji kwa na yo lowu tikhonferenseni ha n'wi tiva ku a nga kahle laha tikweni loyi. E-e, mi nga n'wi jaji. Loko ku ri ku i siku ra yena ra ku a hundzuka a teka Xikwembu, a ta tlhela va membara ya matimba kwala kerekeni. Se hi nga n'wi jajajaji hi leswiya na leswiya. Ha, u pfa ya byaleni loyi, u pfa u ti kerekeni. Siku rin'wana Yesu Kreste a tshamile a xikarhi ka vanhwanyana van'wanyani va tinghwavava, va sungula ku vadyondzisiwa va sungula ku vilela ku a loko a ri mfundhisi, loko a ri mfundhisi kumbe loko a ri muprofeta wa Xikwembu, why a tsandzeka ku vona ku vanhu lava a nga tshama na vona i tinghwavava? A nga tshamangi vanhwanyana lavaya va kahle lavaya, wa tshama xikarhi ka vanhwanyana lavaya va ti-prostitute. Ku vuriwa Yesu phela. Se Yesu hi ku a va twa, a ku a ni telangi lavo lulama ntsena, ni teli na vo va lava dyohi va lava. Hi ndlela yin'wani ku za ni ti ni ta tshama na vona laha, n'wina i ku n'wina swa n'wina swi right, mara ni la ku lulamisa na laha. A ku a ni telangi lavo lulama ntsena, ni teli na vona vadyohi. A va dyondzisa Yesu a ku u nga voni xilavi atihlweni ra un'wana, xa wena ku ri tsandza. Loyi u vona xilavi tihlweni, kasi ka wena yi tsandza u ngo yo mha. Hi ndlela yin'wanyana a hi avanyisani hi ku ya hi leswi hi nga hlangana na swona vuton'wini na le makaya, mitirhweni na hinkwako, na leswi mi swi tivisaka swona. A hi avanyisani. Loko hi tindlwini ya Hosi, hi le ndlwini ya Hosi, hi endla xilo xin'we. Amen. Swi endleni hi smile. Hi swi endla yini? Hi smile. N'wayitelani. Ni nga vona ti-smiles ta vanhu laha, a hi n'wayiteleni hi vona. A ni ri hi hleka, hi smile. Ku n'wayitela, a hi n'wayiteleni. Ah, swi sasekile. Conference ya hina ya ku humeleleni musi. Smile xexo ni nga xi vona loko ho komba na vayeni va hina hi hetile. Do it with smile. Fambani mi ya swi endla hi smile. Swi ya ku sasekeni, hi amukela na kokwana wa hina. Amen. A hi swi endleni hi smile. Hi swi endla hi tsakile. Haleluya. Loko un'wanyana o tshuka a huma a xikarhi ka service, ani mi swi vona ku ingaku wa famba, ma n'wi axara, ene a mi n'wi vutisi ku u ya kwihi, he yini yini, e-e, ma n'wi axara. Haleluya. Hayi, hi khensini ku va hi vi na n'wina, mi le ku tsutsumeni musi. Va ta vula ku ha e ha hi tsutsumela kun'wana, ku hayi no tlhelani mi vuya, hi tsaki ngopfu, mi endli ku ntirho wu va kahle. Twanani, a wu se hela ntirho, mara mi le ku themendheleni ku hey, hi khensi ngopfu kona bya n'wina, ha no byi hi khomi kahle swinene. Lomu a tsutsumelaka kona, mundzuku u ta byela van'wani ku ni tlhelela conference-ni, tolo ni humi yi nge se fika makumu hi mhaka ya ku a ni tsutsumela ndhawini ya so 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 so. Mara loko huma mi vanhu va njhani? Mi ngo huma conference yi nge se za yi huma, a mi ta ku hi ringeni, mi la ku hi wisela kereke, wa ha ta vuya, a nge he vuyi. What if u kumi message wa xihatla? Ku wa laveka kaya hi xihatla ku na swin'wanyana. A hi swi tekele enhlokweni. Amen. Ka va na emergency la vuton'wini lebyi. A ni na tithekisi ma ti vona tin'wana ti tsariwe laha rivatini va ku emergency exit. Swi vula ku baleka hi xihatla. Loko va na problem laha thekisini kumbe yi sungula ku tshwa, a mi vutisi driver, driver ni huma hi kwihi? E-e. Rahani dyi ledyiya dyi ta kwamuka dyiwa mi huma, emergency exit. Hi xibunu leri yini kambe? Se ku na swilo swa ku ku pfa ku balekiwa hi xihatla. Ku na swiyimo swin'wana swi lava u yima u baleka hi xihatla, u nga ha yimeli heyi. Na le tibazini ku tsariwini kun'wanyana kwalaho, raha xikwamuka xi lexiya u huma u ponisa vutomi bya wena. Na xo xi endliwe hi ndlela ya ku loko xi rahiwa xi pfumela, hi ku i ndhawu ya ku baleka hi yona. Nkarhi wun'wani hi endla swihoxo emakaya ma hina, loko hi maka tiyindlu a hi siyi ndhawu yo baleka hi yona. A hi swona? Kahle kahle loko yindlu yi makiwa a ku fanele ku va na ndhawu leyi tiviwaka hi n'wina kwalaha kaya, yi nga tiviwi hi van'wana, ndhawu ya ku baleka hi yona loko ti bihile. Loko tshika ku tshwa yindlu mi ri laha ndzeni, mi swi tiva ku hi tsutsumela kwihi, hi ya huma hi ndhawu yihi. Amen. Tibatla ti vi ti ri kona, mara a ku vi ku ri na batla yin'wana mi yi tivaka, loko ni fika ni yi khoma ni ku yi na swi kota ku yi veka ivi ni huma hi festere, mara yi tiviwa hi n'wina ntsena. Mara hina hi nga le handle, loko hi langusa hi vona tibatla ti tshamini ti ku ti fana hinkwato, mara n'wi ma yi tiva ku liya batla hambi no yi banyana hi xikokola ya suka ni kota ku huma. Mara n'wina mi ti gogerini mani, ku batle ku pfariwini hinkwako, na loko to biha lahaya ku hana ndhawu yo tsutsuma, ku hana ndhawu yo baleka. Ka tiyindlu ta hina hi timakanga kahle. Ku na siku ra emergency, mi kuma ku laha ni fanele ni baleka hi xihatla la. Kun'wana mi kuma ku ngheni swigevenga, loko swi ngheneteli kwalaha ndlwini mi swi twa ku swi fikini laha, se ku bohanini laha, n'wi ma swi tiva ku mi nyamalala hi kwihi. Swi to hlamala ku ka ha ri ha munhu laha ndlwini lahaya, na ku mi humi hi kwihi a swi swi tivi. Yi ya ku humeleleni conference musi, swi ya famba kahle musi. Tiwoxipara ta hina a hini hi ya yimbelela, hi tala hi moya wo kwetsima, hi dyonisa swilo hinkwaswo swi famba kahle. A nga vulavulangi nandza wa hosi leswi a khomisiwe swona na ku va hi khochana aka conference ya hina. Na tshemba ku un'wana na un'wana u ya yima ka position ya yena, a tirha ntirho lowu a nga vitaneliwa wona. Eminyangweni loko hi veki vanhu vambirhi va ti-ushers, mi nga suki ku sala ku ri hava munhu, hi ku ku ta sala ku fika vanhu va kuma ku hava munhu laya. A hi zameni hi matimba ku hi swi balansisa. Kereke ya hosi, a hi yeni hi ya va part ya conference, hi tiphina hi conference leyi. I conference ya hina. Xikwembu xi hi tsundzukini aka lembe ra Makariyosi, hi fane hi tsaka. Yi ri yini Makariyosi? Makariyosi means happy. A hi swona? Ha tsaka, hi va kateko, ha kateka, hi endla yini futhi? Ha tsakeriwa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. A swi hi swi ya famba kahle hi vito ra Yesu.